Kızım, iyi misin? İyiyim baba. Bana yalan söylemiyorsun değil mi? Yani birisi buraya gelip senin canını falan sıkmadı. He? Hay hay Zeynep'e bakma. Ben zorladım söylemesi için. Ya büyütülecek bir şey yok baba. Ben gerekeni söyledim zaten. Selam. Arda iyi misin? Arda, oğlum. İyiyim, iyiyim. Geç otur şöyle. Arda bu ne halin? Ufak bir tartışma Tahir amca. Ufak bir tartışma mı? Ağzını burnunu kırmışlar oğlum senin. Ya biraz hararetliydi tabii de. Ne işleri karıştın acaba Arda? İlk yardım çantasını getirsen hem de. Gonca hiç gerek yok. Bunlar yarına geçer. Sen asıl karşı tarafı gör. Arda, oğlum bunu kim yaptı sana bak? Atabeyler mi? Polise gidelim. Ha? Yok Tahir amca. Atabeylerle hiç alakası yok. Hem de hiç. Elin de hafifmiş senin. Sen de keçi gibi inatçıymışsın. Anlatsana ne olduğunu. Tahir amca gerçekten büyütecek bir şey yok. Lütfen takmayın kafanıza. Selamlar. Hoş geldin Toprak. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba. Arda, bak ne iyi yapmışsın ya pansuman yaptırarak. Dedim ben sana. Sen ne olduğunu biliyor musun? Yoksa siz kavga mı ettiniz? Kim? Ben? Toprak'ta mı? Saçmalama. Ya birisi ne olduğunu açıklayabilir mi? Sen anlatmadıysan ben anlatabilirim tabii. Yani kusura bakma Arda, anlatıyorum. Ya ben trafikteydim. Arabanın birini solladım. Bu adamlar da agresif bireylermiş herhalde. Peşime takıldılar. Bayağı önümü kestiler falan. Arbede kavga çıktı. Arda da Allah'ın işi şansı oradan geçiyormuş. Bayağı indi. Aslan gibi adamların arasına daldı. Yani Arda olmasaydı... Çok sağ ol Arda. Teşekkürler. Baş tacısın. İyi de sana hiçbir şey yapmamışlar. Arda'yı mı dövdüler sadece? Dedim ya işte araya girdi Arda. Kendini siper etti bana. Haliyle bütün darbeleri de Arda yemiş oldu. Yani çok geçmiş olsun Arda. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ben her türlü araya girerim Toprak. Benim işim bu. Avukatım ben. Müvekkille savcı arasına girerim. Karı ile koca arasına girerim. Benim olayım bu. Arda sen ne diyorsun ya? Dayak yerken kafana fazla mı darbe aldın? Şuursuz şuursuz konuşuyorsun. Toprağın sohbetine doyum olmuyor. Ben kaçayım. İstanbul'daki ofisi kapatacağım. Isparta'da kendime yeni eve bakacağım. Ben de senin gibi Ispartalı oldum artık Toprak. Gonca, seninle bir ara konuşabilir miyiz? Yani eğer bir baş başa yemek yersek sana anlatmak istediğim çok şey var. Hepsini anlatırım. Olur. Tamam. Hoşça kal. Görüşürüz Toprak. Zeyno hadi. Geç kalıyoruz Fatma Ana'ya. Bu kooperatif işi için değil mi? Evet. Yani herhangi bir şey lazım olursa falan bana haber verin. Ne gerekirse yaparım. Hatta sizi ben bırakayım ya. Yok yok siz benim arabayla gidin. Çünkü bizim Toprak'la bir işimiz var değil mi Toprak? Ya evet doğru ben unuttum ya onu. İşimiz var bizim evet. Ne işi? Şey canım, nalbur. Ha. Yani Toprağın tanıdığı bir nalbur var. Evin tadilatıyla ilgili alet edevat almam gerekiyor da... onları alacağız nalburdan. Tabii evet neticede alet işler, el övünür, alet edevat mühim, önemli. Tamam hadi geç kaldınız. Hadi gidin hadi. Hadi bakalım. Babam kesin bir işler çeviriyor. Toprak, seninle önemli bir şey konuşacağım. Oturur musun? Madem öyle, Tahir Bey, isterseniz ben sizi yemeğe götüreyim. Rahat rahat konuşalım.